annemi çağırayım. Anne, anne. Gelir misin? Efendim Yusuf, efendim. Bak modeli olmuş. Aa, burası nasıl bir yer böyle? Tank olmuş. Tank mı? Evet. İnanmıyorum. Bunlar ne böyle? Bunlar asker. Asker mi? Evet. Savaş mı var yoksa? Hayır. Ne yapmışlar burayı ya? Aa, Yusuf. Burası ne böyle? Bu tank. Tank mı? Evet. Nasıl bir tank ya Bu da bu? lazer. Lazer mi? Evet, bu da lazer, bu da roket. Ne biçim bir roket o? Kaç tane roket var onun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane miymiş? Bayağı güçlü bir tank o zaman. Şunlar ne? Bunlar bir sürü ateş ediyor. Nasıl bir sürü ateş ediyor ya? Onlar da mı silah? Evet. Bu da silah. Bunlar da silah. Üst kata çıkıyor. Üst kat mı? Evet. Üst kata çıktım. Üst katta da bir sürü mermiler var. İnanmıyorum ya. Burası nasıl bir yer Burada da böyle? mermiler var. Bunlar da mı mermi? Ateş ediyor. Bunlar da silah. Nasıl bir silah bunlar ya? Kim yapmış burayı böyle? Gittim. Ne? Aşağı kata gittim. He, burası aşağı kat mı yani şimdi? Evet. İnanmıyorum ya. Şuraya bak. Nasıl da dizilmiş bunlar böyle sıra sıra. Şurada bir çalıştıracağım. Nasıl çalıştırıyorsun? İnanmıyorum. Oradan nasıl bir lazer çıktı? Harika. Bu bizi düşmanlardan koruyabilir Yusuf. Evet. Ama bizim düşmanımız kim ki? Bilmiyorum. Sen kafa olabilir. Siren kafa mı? Ay, siren kafa buraya gelirse çok korkarım Yusuf. Peki bu lazer gerçekten işe yarar mı? Evet. Anne sen kafa geldi. Aa, siren kafa geliyor gerçekten. Yusuf, bizi kurtarman gerekiyor. Çabuk lazerini çalıştır. Lazerini çalıştır. Yusuf ya, bizi kurtardın.